Pu Trump in ah Israel-te le Hezbollah-te pen kidodo den ahih cianga bangbang hileh ui le keel koih khop bang uh cinah, bangbang hileh kal thum sung kikap loh ding hoihsa hi ngei cinah dawh sausakin tu zawh sawt lo a, tua a ni kisim ta ding hi cih maw, tua thuthang tua tawh bul pan dih ni. Awle, KT channel thangpi a na hih manin lungdam ei. Hiah a man i tuansak bel i sanggampa ahih manin a man a tuangsak hi hang ei. Hinah KT channel zong subscribe ong pia lo a ong en pen za ah 30 val kiau lai maw. Tampi takin ong pia inah za 30 val kiau lai maninah tua val kiau laite a pa kha na hih leh tu mahmah inah subscribe na na meksak ve aw. Tua hileh lungdam mahmah ding hing cih tua khat ong gen nuam ing ei leh. Awle, i thu ah i lutsuk ma inah i thu gen ding pen ta leitung thuthang ahih cianga tua i gen ma inah thu kong hon nading ci se dih ninah, tua inah ngaihsutna thak khat ong musak inah den deuh mahmah inah lai-ah i suahsak mah banginah hiah Surbung vanlengtual cinah, Surbung vanlengtual i cih pen i theihsa hin a tamzaw in thei nianginah Kawlgam Chin Pyine Falam District sunga om Falam khuakhiang liana om ci leng kikhial lo ding maw. Tua pen mipite inah Falam le Falam Airport i cih Surbung Airport pen mipite ukna om hi a, ahi zonginah tu inah thuthak khat ong om mawk inah tua pen bang thuthak hiam cihleh SAC te inah lakik zo ta hi cinah ni 25 kha 4 kha 2026 ni inah ong tangko khia mawk uh hi maw. Hinah bangbang ahi zong thugen nop bel tampi tak om ciat vak ei, nang a zong tampi om in cin na gen nop maw. Inah mi tampi tak inah online a gen dan inah Falam pen mi tampi tak mah tawh a lak uh hi a, i cihnopna sihna tawh ahi zong maw, liamna tawh, baina tawh, sum le pai bang bel ahi leh honpi khat bei ding. Tua hin tun SAC te nong lakik suak zo mawk le tua khempeuh pen a mawkna khat ong suak kik ding ahih maninah dahuai mahmah hi a ci om hi. Tua bangmah inah tu laitakinah thuthang hehu pen bang thu hi leuleu hiam cihleh Tedim pen ni 28 ni a kikap ding thu ka za uh hi cih khawng mawkmawk khawng mate thu tampi om ta ahi ve maw. Ahi hanginah Zolem makaipipa inah bang ci a FB ah nung deuh mahmah in ong tenah mipite aw na patau peuhmah kei ve vua, ka kap ding vua le zong a hun lapin thu hong kizasak lua mahmah dih ve cinah gen ahi ve maw. Hian maw. Inah bangbang ahi zonginah kidona cih pen lelzel zozel cih pen a paizia hi. Khat bekbek in zo denden cih bang ngom thei gaisam lo ding hi. Awle, hinah gal kihta inah gal lu tuak cinah paunak a om mah banginah a Min Aung Hlaing bek gilo ding hisak leh tua galkap makaipipa a laihpa zong pen ong gilo zaw lai. Min Aung Hlaing in gal a do takte ama i thupiakna tawh gal a kido lai inah vanleng khat ta khawng ahih kei leh vanleng nih ta khawng helicopter khawng tawh do mawk hinah a do ciang hinah tua zong kithuak khop mahmah ci ni. Tu inah galkap makai thak inah ong do takte vanleng giat giat bang sawm sawm bang lengsak inah tu in Falam khawng zong tua dan mah hi tuak maw. Tua cianginah Yakhai Pyine sung khawng zong tun mi amau ong tengto kik gai ding suak ahi ve maw. Amau i laisuah dan a bat leh tua hinah kiholemna om kei leng lato gai ding. Ko gam sung Myanmar mi pong sungah om ahih ciang ko i thuneihna hi cih dan lai amau lungsim a nei cianga a langlamte zong kiho kei ni i cih le pen kum tawn kha tawn a kido ding hi. Khatvei kido a pen kizo thei lo mah e. Ahi zongin kumpi khat pen a tawntungah kido dia amau pen a si a tam le hong tun beh tam hi ziau inah. Ei cianga pen tua dan hi lo, i nek i dawn, i silh i ten, i mite haksatna kikhual toto ahih ciang tua pen tuma pek pan galpi lai, galpi nihna hun lai ci mai nia, i pi i pute a theiphakte i genna khong i ngaih takte khatvei hong kuan bel kinang zo mah e. A nih vei, a thum vei, a li vei, a nga vei ciang a kum bang a sawt ciang mah tawh nan zawh den pen haksa hi a cih pen a na hi mahmah ding inah tua ding. Tua ciang inah kimawhsakna le thuman le man lo i cih pen mi khat peuhpeuh na mawhsak a, mi khat peuhpeuh a kimawhsak leh mawhceih a cih theihna thukhun kisam ei ve, tua a thu kisam ei ve. Mate, tua leh nang mi na mawhsak leh nang na mawhsakna pen bang thukhun zanga mawhsak? Mata, leitung bup thukhun maw, gam thukhun maw, beh thukhun maw, khuasung thukhun maw cih hong om ding ahi ve maw. Tua hi cianga a lang le lang amau kimawhsak tuak, a man om lo tuak. Tua hi cianga leitungah pen thuman tawntung kuamah om lo. Tua ciang a mawh tawntung kuamah om tuan lo. Tua hi ciang khatte i gen pen a vek kem pen a zaza man thapai lo ding hi. Khatte a zong pen khial thapai lo ding hi cih pen leitung mi khat i hih maninah tua pen i theih ding kei mimal ngaihsutna hong hawm sawn hi ngei. Thuman tawntung kuamah om lo a, a khial tawntung zong kuamah om tuan lo. Inah tua hi takte Pasian thu in gen leng beh a man tawntung Pasian hi ve maw. Pasian pen khial ngei lo, man tawntung, tua lo khempeuh pen a man tawntung kuamah om lo. Ahi zongin ah kei bang pen ka nuam mahmahna pen KT channel pen i man zaza na man lian kei zongin ah man mahmah ci ei, laihawl mahmah ci ei ci a comment khawng pen tha ngah mahmah citciat kai ve tua maw. Thu masa hi. Inah deihsakna hi inah nang bil tawh kituak kei leh lah comment ah hong kitel na ve maw. Hong kitel lel ding ahi ve. Ci ni. Bangbang zongin ah khialhna om leh kitheisiam ciat ni leh. Le i thu ah khatna lut suk ni. Iran vai ah pansuk pah ding ni. Iran gam pen i theihsa mah bangin ah buai cihtaka buai hi inah, bangci dan in ah buai lai hiam cih leh Pu Trump te in ah a gen ciangin ah, nitumna lamte a gen ciangin ah, hih Iran gam ah pen a kua pen a hiam a, kua pen a hiam in ah thuneihna a nei cih zong kithei nawn lo. Galkap makaipipa in thuneihna nei maw, ahih kei leh tua kumpi, a cihthakpa in thu nei zaw maw cih kitel lo. Tua ahih manin ah kiho nading cih zong pen a koi zaw thu mang zaw ding kai vuam. Vai haksa mahmah hi. Ahi zongin ah tu ciangciang a bat leh pen IRGC te i galkap makaipite i thu kizang zaw hi, ci-in ah gen hi. Bang hang hiam cih leh tua kumpipa a sih khit ciangah a zalaihpa dih a tapa pen amah zong bom khakna hangin ah thumvei tak ki-at khin in ah a mit khawng zong hoih pha lo, tuate a kam kim, a kam a mai kim zong poina nei. Tua ahih mah bangin ah mipi muhna kilak kha ngam lo. Tua ciangin ah pau dih zong pen haksa sa mahmah hi ci. Tua hi ciah pau dih khawng zong haksa sa mahmah ahih manin ah bangbang ahi zongin ci-in ah lai vive tawh lai gelh in ah tua lai tawh thu pia ziauziau den hi ci. Tua hi tak ciangah a koimah la pai kha ngam lo, mi lakah la dingkhia ngam nai lo. Tua dan a tap kual han i cih dan a leithuk sungah koih maw, koi ci maw cih kitel lo hi in ah. Tua hi teh ama thu zong galkap bute in ah tampi tak pen mang khol lo in ah amau thu thu ahi tam om, tampi tak om ta hi ci. Tua hi ciangah Pu Trump in ah bang ci hiam cih leh themthem in galkap makaite in ah Iran kumpite i thuneihna pen laksaksak a, hun khat ciangin ah galkapte khut sung tung kha ding hi. Tua hi mah bangin ah a kua tawh kiho zaw ding a, kua thunei zaw cih pen tel hak mahmah hi, ci ve maw. Tua ciangin ah nihna ah Pu Trump in kua zaw thunei zaw a cihna sungah, amau bel ahih leh kumpi hi buang a kumpi in thu a nei zaw sam kei de maw, ci ve maw. In ah kumpi in thu nei zaw dan in a gen in ah a mawh khempeuh puasak lel dingin amau a ut peuhpeuh sem ding dan a hiam zong thei tuan khang maw. In ah tua dan leitung paizia le Iran te i paizia khat maw. Tua ciangin ah Pu Trump in ah a kua tawh kiho zaw ding gentehna in khat tawh kiho leng a khat in ko thukimpih kei ung ci zel leh vaisah ding ahih teh amau le amau deihtak buai phot hen la, tua pan a thunei zaw ding hong kitel phot leh hoih ding hi, ci-in ah gen in, ahi hang galkap lamte in ah thuneihna a lettoh suak zawk ding pen ummawh pian le kilawm maw. In ah galkap makaipipa uh zong pen tua dan lam thuneih lam mah uk tuak le kilawm ei. In ah thumna lutsuk pah ziau ni in ah Iran makaite Pakistan ah va zin hi. Tua hi leh hih tengah i phawk dingin ah Pakistan i cih ciangin ah i lungsim sungah hong teng pah dingin ah US te tawh kihona a neihna uh, a neihna mun ding uh ahi ve maw. In ah hih pen tawh kisai in ah a gen uh ciangin ah a im lai a nam bel thei khang in US tawh kiho dinga khual a kizin hi lo hi, ci-in ah gen hi. In ah amau i zinna pen Iran gam mailam hun ding, koi cih leng hih buaina panin ah taikhia thei ding hiam, koi cih leng suakta thei ding hiam, bang vaihawm leng lem ding hiam, buaina taktak tuak leng, Pakistan bangin nong huh zo diam, Sen in nong huh zo diam cih dan a beel pawlpih ding zong maw, lawm va zong, pawl va zong in ah a va zin hi in ah, tua ciangin ah a datsite, diesel te khawng pen zuak thei nawn lo, tembaw in kikhak gai ta ahih cianga tua pen amau lamah phul kei in tui luan banga luang a ci liang om maw. Tua pen sum bekbek luang ziahziah hi mawk ahih ciang pammaih sa in tua koi cih ding cihte ahi zong tua khawng pen thu tampi tak va van dingin ah a va zin hi ci-in ah zong kigen hi. Koi man pen ding cih bel kithei lo, media pawlkhat zong a upmawh uh thu a gen tam peuhmah veve hi ciang maw. In ah a hiang man lo gai tuan ken cin maw, a man zong om in cin ah. Tua hi in ah US tawh kihona vai ah pen i media te in ah a na dotna vua bangci dawn hiam cih leh tua Iran gam makai lamte khualzinte in maw, khual a zinte in ah US tawh kiho ding pen kiho nawn vet kei nung bel ci kei ung. Kiho ngeingei nung zong ci tuan kei ung. Ko i ngaihsutna pen kidop mahmah kul hi cih bel thei ung. Bang hang hiam cih leh amau pen nuclear vai pen pi ngaihsut peuhmah in ah, tua ahih cianga lungkimna khat peuhpeuh ngah khin leng phiat kik ding pen baih lo ding cianga ci-a hoih taka a ngaihsut kulsa ka hih manun ah, tu le tu hong pai un cih bang tengtung nama khensat nam ding na tuat lo ka hih manun ah, tu le tu in pen kihona lam a zuan thei nai lo hi, hi zaw ung. Ci-in ah gen in ah media te kia dawng kik maw. Tua ciangin ah lina lutsuk pah ni in ah Iran gam sungah buaina om cih hi in ah, tua buaina pen hi teng ahi ve. In ah nuclear bawl ding pen a ut om. Tua ciangin ah nuclear bawl ding pen kul kei lele, khawl lel ni, gal nei lo dia, kidopih nei lo zaw ding i hih nak leh nuclear pen bawl nawn dah ni, khawl lel ni, ci ahi ve maw pawlkhat in. Tua kikal pen buaina om. A lang le langah bangci a pang om maw. Tua ciangin ah kilemna bawl ni ci-in ah Pu Trump te tawh kilemna, US tawh kilemna bawl ding a ut om. Pawlkhat ten hong ngap leng do hen, hong do ciahciah do lel ni en zong ci-in ah kipasalsak in ah, i lel a i zo zong do ngiat ding hi hang a ci ngiat om. Tua ciang kilemna kul tuan kei, do lel ni a ci om. Tua group nih om. Tua ciangin ah khat a buai lai uh pen ki-ukzia. Ki-ukzia tawh kisai in ah, bangci dia kiteelna hi ding in ah, democracy dan a ki-uk dingin kum 3 maw, kum 4 maw, kum 5 maw, tua ta kilaih mengmeng ding, kiteel mengmeng ding, tua dan in ah ki-ukzia laih leng hoih inteh a ci om. Pawlkhatte in ah ki-ukzia pen laih lo ding ci-in ah tua dan lian mah paisuak ding. Numeite zong pen a khuaizi piak kul tuan kei. Amau pen numei hi, mihing zong hi kei. Tua mah bangin ah thupi kei a ci dan suak bem maw. Tua hi takte numei pen a pasal a ding, a pasal lungkim nading hi lel hi, amau thuneih kankan kul kei in ah kituam cip henla a mit nangawn tuam vet hen a ci nuam ahi ve pawlkhatten. Tua hi le khua mu lo dih ven cih ding hi pian in ah. Ahi hanga tua pen pawlkhatten ah tua dan mah in taisuak ding deih. Pawlkhatten pen i ki-ukzia upadi khawng them bang laih ding cih zong a deih om maw. Tua a deihten pen kilem ding, US tawh kilem ding deih uh ahi ve. Tua hi cianga hih thu nih, amau i gam sungah, Iran gam sung mahmah zong thu nih pen buaipih mahmah uh. Amau mipi le mipi mahmah zong hoih a sak dan uh kibang nawn kiuhkeuh lo mawk ahih cianga buai a kipanto mahmah hi ta. Tua ciang Pu Trump in amau le amau buai phot henla tua khit ciang en i ho zawk dih thei vak hang a cih pen a sim khat in ah, thusim khat in ah pen a man mahmah na hi ziau maw. Tua ciangin ah ngana tawh kisai ah lutsuk le hang, Israel le Hezbollah te zong pen hi mahmah lo, tuu le keel koihkhop a cih dan un ah, ui le ak mahmah a bang ci mai ni maw. Ei khanglui pau hi leh ui le ak bangin ah kikap loh ding pen hi thei sa ngiat lo mawk uh ahih cianga na na kikap pahpah uh. Amau kilemna bawl mah le kikap pahpah e. Tua ahih cianga Pu Trump in ah bang ci hiam cih leh, no bel, no le no in ah kilemna bawl zo kei vak uh teh, pheng phang kei uh teh. Bangbang hi leh, tua kipan hi pah kei henla kal thum sung pen kikap loh ding thukimna tua na hun hong sottohsak ing ei, lungkim ing ei. Tua pen tu zawh sawt lo in ah kipan pah ding hi ci ahi ve. Amau bang hang hang hiam cih leh ni 10 sung kilemna om dinga letmat thuh in ah, a hiang kikap ciatciat, tu laitak bang kilim kap lua ci ahi ve. Israel gam lam pen Hezbollah ten zong na na kap gawp ahih ciang maw. Missile khawng tawh na na kap in ah Israel khawng ah zong buai tuak mahmah uh ve, gam kikim teng bang maw. Tua hi ciang Israel te pen heh lua mahmah hi ciang Hezbollah te i omna kim lam, Lebanon kim lam tengah galkap lomtang puak leuleu in nasia taka kap in sakhan teng teng phei, kap kham mang ding ciang va kuan leuleu ahi ciang. Tua dan kidodo leu cin na kilemna bawl uh khiat nam lo ding hi cia Pu Trump in ah, kal thum sung kikap nawn kei photphot vo, na khawl phot hithiat vo cia thu a pia hi ve maw. Kal thum sung pen Israel te le Hezbollah te pen kido lo dinga Pu Trump in ah thu pia hi, dawh sausak hi ci zaw ni maw. Tua ciangin ah Iran ah siatna vai, tua ciangciang pen Iran ah siatna limtun mahmah, sum le pai vai ah tan tampi tak nei, inn le lo tampi tak sia, a galvan hoih tatau honpi khat sia. Tua cianga hih siatna khempeuh pen a siamten a tuat uh takteh, tu zawh tua kihona om henla kilemna ngah leh tua inn sia lo sia khempeuh puah ding hileh kum 4 kum 5 in zawh a ngei bang zo nawn lo ding hi ci mawk ai ve. A na limsiat mahmah uh na hi mawk ai ve Iran te maw. Tua cianga tu zawh kum 5 bangah a ngei bang lo ding hi lai leh vai bel sah mahmah khong lo dia maw. Tua ciangin ah a tawpna lamah lutsuk ni in ah kihona ding tawh kisai in ah Pu Trump in bel ai leh kihona pen thupi ngaihsut mahmah ing a cih zah khat in ah kihona pen sawt lo in ah nei ding hi hang. Tua kihona pen um ing, kilemna pen om ding hi ci hi. Kilemna khat teitei hong om ding ahih manin ah hong hoih mahmah ding hi ci-in ah gen a. Tu-in ah Pakistan lam khawng zong zuan dingin ah sawlta ding ka hiam ci-in ah amah bang pen tua kihona om ngeingei dingah a tuat ahi hi. Tua ciangin ah tua dena a patna lamah i gensa Iran lam makaite zong pen a va zin uh zong pen tua khat ahi nam Pakistan te tawh va kimu dia, koici dan ahi nam cia thu a va dongkhol ahi tam cih zong kingaihsun pian maw. In ah hih a sawt lo a kihona beng om dingin te Pu Trump in ah kilemna zong om inteh ci. Tua dan ahih theih kei le bel khauh tak ma bel ka tat taktak bel kul ding hi. Ka tat taktak pen mu nuam ahi vua le pen muh nop lo kha ding hi ci ve maw. Muh nop, mu nuam uh ahih leh muh nop lo kha ding hi. Tua ahih manin ah hun om lai in ah kilemna, lungkimna lemmat thu a suai kai a hoih taka thu kikup pen a hoih penpen hi. Kido khit cianga siat a sia ding teng sia, a si tampi khawng a om khit, a bai tampi khawng a om khit cianga kihona ka ut uh hi cia kiho daldal kik ding zong pen hoih masa pen lo ahih manin ah tu-in ah a hun a kihon lai in ah kilemna hong la un, kilemna manlang takin ah hong bawl un. Tua hi leh leitung a ding le no i gam mahmah dingin ah hoih pen kha ding hi ci-in ah Pu Trump in ah vau kawm pianpian, zawn kawm pianpian khat in ah thugenna hong nei kik hi. A tawp dong nong etsak manin ah lungdam ei le maw.